Mơ̆ng lăm. Năp jĕ ƀă đang. Đi cái này nè. Đi đây, đi đây. Anai ñĕt lap lap. Yua hmâo arăng ñĕt lap lap. Aloe vera nhá. Bŏk anai đing. Ta či ba mă ƀơ̆ng, ñă, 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 bă thai. Ăn mừng lạp mì nha mọi người. Hai năm trai. Gak đang mê đấy. Hello mọi người, hôm nay mình review đúng không nhá? Hôm nay mình sẽ đi làm cho mọi người nhìn lại tay của mình nên hết cho mọi người. Giờ mình chắc quá nhá. Ai độc thân buồn quên của em nha. Em thì độc thân lắm. Năp jĕ ƀô̆ đang. Nao tih. Đĭ gĕt năng. Đĭ đĕ, đĭ đĕ. Mĭ ñu ba. Ñik anŭn. Ngă ngă. Anai ñu čơlah blang pă ƀơi kuan anai. Yua hmâo arăng ñĕč lăp lăp anai, yua. Ơ, yua. Kâo ƀĭt lăng.